mu biyaga binini no kuri internet kuri BBC gahuza akaburungu.com. Ubu ni isaha imwe n'igice z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Bernard Bankukira. Ndabahaye mwiriwe mwebwe mwese mubana mukurikira BBC gahuza miryango, ikaze mu makuru yo kuruno wa mbere igenekerezo rya 2023 ukwezi kwa 3 umwaka w'2026. Izi n'ingingo zamwe mu makuru tugiye kwashikiriza. Mu Burundi, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndashimiye yatumiwe muri Amerika mu nama guteza imbere abana mu ndero. Mbega nibiki yaranguye vyatumye atumirwa? N'ishure yo bari yubatse kugira ngo banyarushari bashobore kuhiga vyoroshe. Bajya nashaka kubabwira n'abahiga ari igice kinini c'abanyeshure banyarushari ari wabarihera n'amafaranga. Mu Rwanda, umwana akiri muto w'imyaka 15 Fani Utagushima yaciye umuhigo mu rukino rwa cricket. Yumvise gute? Byari ibihe bishimishije cyane kuri njyewe nyine kuko nanjye n'ubwa mbere byari bibaye, noneho nyine biboneka gakeya ku bantu bafite imyaka nk'iyanjye, noneho ari na match ya mbere nyine iri international. Indege ntoya zitajamwo abadereva canke drone muri iki gihe ziriko zirahindura uko intambara zirwanwa kw'isi. Abahinga babivuga kwiki muravyumva muri ano makuru. Mu yandi makuru, mu mikino umukinnyi wa cricket w'umunyarwandakazi yaciye uduhigo tubiri tw'isi mu mukino umwe. Ntucikwe n'andi menshi naguteguriye Gendi Yves Bucyana. Amakuru ahagarariwe na Judas Yihundimpundu. Idonido ni mukanya nyuma y'amakuru avugwa hirya no hino kw'isi, mushikirizwa na Latifa Mutesi. Perezida Trump yavuze ko Washington na Tehran bagiranye ibiganiro byiza cyane kandi byatanze umusaruro mu minsi ibiri ishize, bigamije gushaka igisubizo kirambye kandi gihamye ku makimbirane ari hagati y'impande zombi. Ku mbuga nkoranyambaga, Trump yavuze ko yategetse igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusubika ibitero byose byari biteganyijwe ku nganda z'amashanyarazi n'ibikorwa remezo by'ingufu bya Iran mu gihe cy'iminsi 3 bitewe nuko ibiganiro biri gukomeza bizagenda. Perezida Trump yari yarahaye Iran igihe cy'amasaha 48 ngo yongere gufungura umuhora wa Hormuz. Bitaba ibyo nk'uko yabivuze, akaba hasenywa burundu ibikorwa byayo by'ingufu byari biteganyijwe kurangira mu masaha make ari imbere y'uyu munsi. Nyuma y'ibyo, Perezida Trump havuze ko Washington na Tehran bagiranye ibiganiro. Iran yahakanye ko ari ibiganiro ibyo ari byo byose iri kujyana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itangazo rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ryashinje Donald Trump kugerageza kugabanya ibiciro by'ingufu ku isoko mpuzamahanga kugira ngo abone umwanya wo gutegura imigambi ya gisirikare. Ariko Iran yemeye ko hari ingamba ziri gufatwa n'ibihugu byo mu karere hagamijwe kugabanya umwuka mubi. Ikigo cy'itangazamakuru gifitanye isano n'ingabo zikomeye za Revolutionary Guards cyatangaje ko Trump yasubiye inyuma y'uko Iran iburiye ko izagaba ibitero ku bikorwa remezo by'ingufu byo mu bihugu byo mu karere k'ikigobe cya Gulf. Polisi yo mu majyepfo ya Nigeria yatangaje ko abantu 15 bamaze gutabwa muri yombi nyuma y'amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza abagore bafatwaga ku ngufu igihe habaga umunsi mukuru w'abaturage wabereye muri leta ya Delta. Abayobozi ba gakondo bahakanye ko ubwo bugizi bwa nabi ari umuco w'aho hantu, bavuga ko uwo munsi mukuru wavangiwe n'abagizi ba nabi bawukoreyemo ibyaha. Ni inkuru ya Chris Ewoko, mwumve mu ijwi rya Judas Yihundimpundu. Amashusho yibazwa ko yaba yaturutse mu isabukuru Alwedo mu gisagara ca Ozoro yerekana umugwi w'imisoresore bariko barakurikirana bongera bakabakaba bakanakura gahuzu abagore ku mugaragaro, rimwe abahita bakagenda bafata amafoto canke bagakoma amashi. Izo video ziyamirijwe na benshi mu gihugu, aho ku mbuga ngurukana bumenyi hagarutse cyane amajambo nka Stop Raping Women, bisobanura ngo hagarika gusambanya ku nguvu abagore. Igipolisi muri Nigeria kivuga ko hafashwe abantu 15 harimo abitunganije, bakaba bariko bakorwa ko amatohoza. Uruganda rwa Dangote rutunganya petroli muri Nigeria rwatangaje ko rumaze kohereza hanze hafi toni 500 bya lisansi mu bihugu bitanu byo muri Afrika bitewe n'izamuka ryatewe n'ihungabana ryabereye mu muhora wa Hormuz. Urwo ruganda rufitwe n'umunyemari ukize kurusha abandi muri Afrika, Aliko Dangote, ruvuga ko amato 12 yuzuye lisansi yoherejwe muri Cote d'Ivoire, Cameroon, Tanzania, Ghana na Togo binyuze ku bacuruzi mpuzamahanga. Urwo ruganda rufite ubushobozi bwo gutunganya petroli irenga utugunguru 600 ku munsi. Umuvugizi w'uruganda yavuze ko ibindi bihugu byinshi byo muri Afrika nabyo biri gushaka ko bagerwaho na lisansi ivuye muri uru ruganda. Abategetsi bo mu ntara ya Tigray muri Ethiopia batangaje ko abantu barenga 1000 bapfuye bazize inzara mu nkambi z'impunzi zimuwe mu byabo mu myaka 3 ishize. Umuyobozi muri ako gace yaburiye ko iki kibazo kiri kurushaho gukomera kubera ingaruka ry'inkunga mpuzamahanga.
abantu barenga miliyoni 2 baracyakeneye byihutirwa ibiribwa nyuma y'uko guverinoma ya Ethiopia ihagaritse inkunga n'ibikoresho byafashaga abo baturage mu mezi ashize. Imirwano iherutse kuba hagati y'ingabo za leta n'iza Ethiopia n'iza Tigray yarushijeho kongera umwuka mubi. Abayobozi ba leta ya Ethiopia bashinje umutwe wa Tigray People's Liberation Front iriyoboye ako gace gukomeza kugirana imikoranire na Eritrea, ibintu byateye impungenge ko hashobora kubaho indi ntambara. Bernard arakoze Latifa Mutesi. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye ari muri Leta Zunze za Amerika ku butumire bwa mugenzi we Melania Trump mu nama ihuza abategetsi mu bihugu birenga 45 yerekeye uguteza imbere indero y'abana be n'ubuhinga bwa none. Bitegekanijwe ko iyo nama imara imisi 2. Angeline Ndayishimiye haramaze kugaragara kenshi ari mu biganiro n'abanyeshure mu bibazo bitandukanye. Mu mwanya uheze navuganye n'umuvugizi wiwe Philemon Nkurunziza ari kumwe nawe muri rugendo. Ntangura ndamubaza ibintu nyamukuru Mfasoni Ndayishimiye yaranguye ivyatumye atumirwa muri ino nama. Aha muri bimwe no babwira nuko nyene cyobera umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yamana n'abanyeshure. Murazi ko no mu misi heze yariko araganira n'abanyeshure ibijanye no kwitaho indero haba mu buzima bwa misi yose, ariko kandi bakagwanya n'ingeso mbi. Iki rero ni ikintu gihambaye kubera mu biganiro agenderagira n'abanyeshure basanze abanyeshure rimwe na rimwe ubuhinga bwa none burakunda kubatwara ukutariko, ugasanga bariko barakoresha ubuhinga bwa none mu bintu bibatwara mu buhumbu canke amashusho babona ariko arabatwara mu zindi geso atarizo. Aha rero no babwira ko nyene cyo umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yitaho iki gisata cane. Muri ico gisata nyene c'amashure harubaka amashure, muravuza abagendera abanyeshure akubaka amashure, ariko hari abarundi bamwe babona ko muri amashure yubakwa n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu atari bose bafise ko uburenganzira cyane nk'abanyarucari. Aho ho muhabona gute? Oya sivyo, ahubwo n'ishure yo bariyubatse yaryubatse kugira ngo banyarucari bashobore kuhiga vyoroshe. Mwoza mukaraba bajya nashaka kubabwira n'abahiga ari igice kinini c'abanyeshure banyarucari ari wabarihera n'amafaranga n'ibindi, ariko kandi no mu guterera kugira ngo abanyeshure bashikigwe ntabikora kuri iryo shure yubatse gusa, oya arabikora mu gihugu cyose. Yaryubatse mu ntara yaryubatse hehe? Riri mu ntara ya Gitega, ariko nashaka kubabwira ko igisata guterera mu gisata c'indero abikora mu gihugu cyose kandi ku rugero rungana kugira ngo abanyeshure bose ubumenyi afise canke umwitwarariko afise abanyeshure bashobore gushikirwa. Nk'umugambi wo kugarburira abana ku mashure ukora mu gihugu cyose. Mu majambo tomoye muri yo nama hazokwigwa ibiki? Muri yo nama hanini bazoba nko mwabivuze bariko baravuga cyane ku gisata c'indero hamwe kandi no kwitaho ubuhinga bwa none. Ubuhinga bwa none rero basanze abanyeshure bukunda kubica, ariko ko bategerezwa kubukoresha mu buryo bateza imbere, mu buryo bashobora gutegura kazoza. Ibijanye n'ama intelligence artificielle abana bakabikoresha mu buryo bashobora kubikuramo inyungu ndetse bahije n'amashuri bikabagirira akamaro mu buzima bwa misi yose. Ego hanyuma Burundi none buzohungukira iki? Akunguko ni kanini. Ubwa mbere na mbere nuko iyo bahuye bakaganira bahanahana ivyiyumviro, umwe akavuga akabwira uwundi ati twokomereza ngaha, kandi nashaka kubamenyesha ko ari inama idasanzwe kubera bazuhura n'abandi batandukanye bakuru b'igihugu. Naha rero uca usanga bashize inguvu hamwe kugira ngo abana aho baherereye hose bashobore gutezwa imbere mu bijanye n'indero eka ndetse n'ubuhinga bwa none. Uyo yari Philemon Nkurunziza umuvugizi w'umutambukanyi mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Twariko tuvugana ku rugendo Angeline Ndayishimiye arimwo muri Leta Zunze za Amerika. Indege nto yacajamwo abadereva canke drone ziriko zirahindura uko intambara zirwanwa muri iki gihe, nubwo kahise kerekana ko zatangwe gukorwa mu ntambara ya mbere y'isi yose. Muri imyaka ya vuba ubuhinga bwa none bwo kuzikora bwarihuse, aho uretse mu gisirikare zikoreshwa kandi no mu bikorwa bya gisivile. Kubazo abantu bibaza kuri izi drone za kino gihe, mugenzi wacu Latifa Mutesi yaganiriye na Eric Kayiranga, umuhinga bijanye no kugwanya ibigwanisho bito n'ibiciriritse mu kigo c'akarere gishinzwe kuzibira ikwirakwira ry'ibi bigwanisho mu basivile. Atangura mubaza ingene ubuhinga bwa none buriko burakoreshwa cyane mu ntambara azo muri kino gihe. Byatangiye aho drone zivuye gukora akazi zari zisanzwe zikora ko kuba ibikoresho byo gushakisha amakuru, noneho zihinduka intwaro nyine z'intambara.
impamvu zahindutse ibikoresho mu ntambara ziraboneka ku kiguzi gito ugereranyije n'izindi ntwaro kandi zikagera ku ntego ziba zahawe. Mbere byari nko ku mafaranga angana gute, kuko ubu nibwo zitangiye gutezwa imbere cyane muri no myaka ya vuba? Izi rero za gisirikare ndibaza ko arizo urimo kubazaho, agaciro kazo zishobora kurenga nabwo hagati y'amadolari 1,020, ariko hari n'izirenze zikoreshwa mu ntambara nk'izo turimo kubona muri iyi minsi hariya mu burasirazuba bwo hagati cyangwa se muri Ukraine n'Abarusiya. Haba hari nk'itandukaniro riri hagati ya drone z'igisirikare se n'iz'abasivili? Biratandukanye cyane ko ziriya zikoreshwa mu ntambara ni drone zifite ubwo bushobozi bwo gutwara amasasu cyangwa se ibiturika nyine bishobora kugenda bigaterwa ahantu, ni ukuvuga za misile, ni ukuvuga n'izindi explosive zishobora kugenda ikarekurira ahantu. Ariko hari n'ubundi bushobozi zifite bwo gushaka amakuru y'ubutasi, abanariza bakabona kuyiha amabwirizwa yo kurasa. Gusa hari risk muri iyi minsi y'aho drone zishinzwe gukora akazi ka gisivile zihindurwa zikaba zakoreshwa no mu buryo bwo kurasa mu baturage cyangwa se no ku birindiro byabo bahanganye. Barazihindagura muri iyi minsi kubera ikoranabuhanga ririmo gutera imbere cyane. Ubwo ndibaza nta mpungenge ziriho ko abagizi ba nabi bashobora nko kuzikora zikaba zatwara nk'ibintu biturika se? Ibyo ni ibintu bishoboka cyane. Hari impungenge z'uko abatemerewe gukoresha drone kubera ikoranabuhanga ribibemerera kuba zazihindura zikagira ubushobozi bwo kuba zakora imirimo nyine yo gutwara ibiturika cyangwa se no gushaka amakuru y'ubutasi. None ubwo leta n'inzego z'umutekano zibikumira gute? Icya mbere ni ayo mategeko abuza utemerewe gukoresha izo drone cyangwa kuzihindura. Ikintu cya kabiri ni ukumenyekanisha ko nyine ari ikibazo. Amategeko arakakaye ku bintu bijyanye n'ikoreshwa rya drone, ku buryo nyine hariho n'ababibuza burundu, ariko no kubikurikirana cyane mu buryo basirizeya cyangwa se bamonitoringa ikoreshwa rya buri drone. Hanyuma muri Afurika cyangwa mu karere ikibazo cya drone mu basivile n'imikoreshereze yazo cyo giteye gite? Muri rusange uretse ibi bihugu birimo intambara, ubwo ni ibihugu dukoreramo byo muri ako karere k'ibiyaga bigari n'ihembe rya Afurika, ahandi drone zikoreshwa nyine imirimo ya gisivile ku buryo busanzwe. Ikibazo gihari ni ibyuho mu mategeko ahari y'imikoreshereze yazo. Hari ibihugu byafashe intambwe muri hano muri aka karere k'Afurika y'Uburasirazuba ku buryo birimo gukora amategeko akakaye ndetse bafite ingamba zo gukumira ikoreshwa nabi y'izo drone. Hanyuma kugeza nk'ubu nk'izihe mbogamizi zihari mu gushyira mu bikorwa ayo mategeko? Iya mbere ni ubumenyi buke, ni ukuvuga ko abantu benshi batazi uko drone zikoreshwa, aho zemerewe gukorera. Ikindi ni amategeko mu bihugu byinshi adakakaye. Icya gatatu rero nyine ni ikoranabuhanga ryihuta cyane, ariko nanone ikindi kikaba ari intambara zikomeje kubaho. Arakoze umuhinga Eric Kayiranga ari kaganira na Tifa Mutesi ku bijanye n'amadrone. Amakuru tuyabandanize mu Burundi aho ishyirahamwe mpuzamakungu y'abimpunzi ASER ryemeza ko muri iki gihugu ataburyo bukwiye bwo gufasha impunzi z'abakongomani barenga 100,000 zahungiye muri ico gihugu kubera ubuzima bubi. Zimwe muri izo mpunzi ziraca mu ryahumye abajeje umutekano mu kambi ya Busuma mu gutoroka iyo kambi zija kurondera ico rirenza nyuma y'ikambi canke zigatahuka mu gihugu ca Kongo zirakurikije amategeko. Ubuyobozi bwa komine Ruyigi butegeka izo mpunzi kuguma mu ikambi, abashaka gutaha iwabo nabo bagatenyenya kugira ngo amahoro abanze agaruke. Ni inkuru ya Patrick Kwaso yashitse muri iyo nkambi. Turi ku mutumba Bikinga neza na neza kuri site ya Busuma aho impunzi z'abakongomani zegeranirijwe. Kugira uhashike hariyo nka barriere zitanu z'abajejwe umutekano urengana ubanje kwerekana ko ubifitiye uruhusha. Izo mpunzi ziba aho Ibusuma zemeza ko zibayeho nabi cyane, naho ikibazo cy'amazi cyatorewe inyishu. Binubira uburyo babayeho ku buryo batarekuriwe no kuja kurondera ico rirenza mu mihana y'abarundi ibegereye. Bariko baragenda n'ivyo barababaye cyane,
kuko ntibishoboka ko jewe nobandanya kuba mu buzima nk'ubu bubi nicaye mu ihema gusa atana na kimwe turonka nk'impunzi pfuma ngenda. Ubuzima bugoye bwo muri iyo nkambi butuma zimwe mu mpunzi zihitamwo gutoroka zigasubira muri Kongo. Hari n'abafatigwa mu nzira bakagarukanwa mu nkambi. Mwishira hamwe HCR ntibahakana ko izo mpunzi zifise ibibazo. Simplice Panji arongoye ibiro vy'iryo shirahamwe mu Ruyigi avuga ko ataburyo bukwiye bafise kugira ngo izo mpunzi zironswe ivyo vyose zikeneye. Ku rwego rw'igihugu twararonse ingabire zigizwe n'ivyo kurya n'ibitari vyo kurya, ariko nubwo ivyo vyabonetse impinga iracari ndende. Hari byinshi bigikeneye gukorwa nko kuvyerekeye uburaro. Abarenga igice c'impunzi ziri ngaha ntibafise uburaro bubereye. Muca mwumva yuko ibintu bitoroshe kandi ko tugikeneye imfashanyo. Kibazo c'impunzi ziha uburenganzira bwo gutaha bitazwi na HCR, uwarongoye iryo shirahamwe mu Ruyigi amenyesha ko biciye kubiri n'amategeko agenga impunzi. Yongerako ko umutekano w'impunzi uraba igihugu cabakiriye. Abategetsi nibo barungitse impunzi muri iyi kambi. HCR itanga ubufasha. Rero leta nitunganya ibijanye n'ubuzima mu makambi atandukanye. Murazi ko hari n'ikambi izakera mu Burundi. Rero kugira umuntu asohoke birafise ingene bitunganijwe mu makambi yashizweho na leta. Musitanteri wa komine Ruyigi arakebura impunzi ziriko ziragerageza gutahuka bidaciye mu mategeko. Diane Niyibitanga amenyesha ko hari impunzi zora zihabwa uruhusha rwo gusohoka iyo nkambi mugiye gusa babisabiye uruhusha, kandi ko vyose bategerezwa kubikora ku neza yabo. Impunzi burya kugira ngo ishobore gusohoka ikambi iraheza ikabisabira uruhusha, kandi hariho ababijejwe bo muri ONIPRA baraheza bagatanga uruhusha kugira ngo iyo mpunzi isohoke. Ababazi ico agiye gukora, abazi naho aza kugarukira, canke atagiye mu bindi kumbure bishobora gutuma ahungabanya nawe nyene umutekano, bongere banakurikirane yuko yagarutse. Tugumye tureka bakaguma basohoka uko bashatse ntibanagaruke, twosanga vya bitigiri vy'impunzi twari dufise bitakiri vya bindi. Inkambi ya Busuma iri muri komine Ruyigi niyo ya mbere nini irimwo impunzi z'abakongomani, kuko yo yonyene irimwo impunzi zirenga ibihumbi 65. Ibusuma muri komine Ruyigi, Patrick Waso. Arakoze Patrick Waso. Ubu naho reka tubahonje ku kino urunana cejo kwa kabiri. Mu kiganiro urunana cyo kuri wa kabiri twabateguriye Rangwe kuzi ko turi inshuti ntacyo nguhisha nawe ntugire icyo mpisha. Kuki kuri inshuro ushaka kumpisha koko? Nkuhisha iki se Nyirabazungu kandi? None se simaze iminsi numva ko nyesi byenda gutungana noneho. Unshinyagura Nyirabazungu. Bitungana se we nande kubona atangiye gukura imyaka itangiye kumujyana. Urabona bizatungana biciye he koko? Ni 12:45 kuri BBC. Ubu naho twakire Juventine Muragije Maria ducire ku mayange ku vyanditswe muri ano makuru ya BBC gahuza muryango. Juventine. Bernard sharakoze cyane. Ni inkuru duhereyeho iravuga ko abapilote babiri bapfuye baguye mu mpanuka y'indege yagonganye n'ikamyo izimye umuriro ku kibuga cy'indege i New York. Witwa Ndayishimiye yanditse ati ntari bushike ico gihugu ca Trump ari indege zisigaye zigongana n'imodoka. Witwa John yanditse ati yagonganye n'ikamyo, none si yo kamyo yagendaga mu kirere, indege se yagendaga ku butaka, ntago yumva uko byagenze. Vincent Baraka wati ibyo bishoboka gute? Indi nkuru abadukurikiye batanze ibitekerezo nivuga ko imbangukira gutabara enye zatwitse i London mu bikekwa ko ari igitero cy'urwango ku Bayahudi. Witwarira Imana yanditse ati karabaye Ubwongereza bwanze gufasha Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel, none ishavura igiye kuba ku Bayisiraheli. Ibi rero biraza guteza umutekano muke mu Bwongereza, nibyo twakwita ko ari intambara gatatu. Indi nkuru nivuga ko Putin yifuza intambara ndende hagati ya Amerika, Israel na Iran.
ibi byavuzwe na Zelensky niwe rero wabitangaje. Hanyuma yitwa Iradukunda yanditse ati ubu none wasigaye avugira Putin mu gihe witwa Ingabire we yanditse ati uyu mugabo abazungu b'i Burayi na Amerika baramushutse yishora mu ntambara none dore birimo kumubaho ari kurira amarira. Witwa Nimbona we yanditse ati Iran na Israel izohera. Zelensky avuga ko rero witwa Nimbona yanditse ati intambara ya Iran na Israel nirangira uyu muyobozi wa Ukraine azaba yarakubititse. Hanyuma twakwibutsa abadukurikiye ko bajya ku rubuga rwacu rwa Facebook, hariho inkuru tubazagiyeho kuri ni bbcgahuza.com bagatanga ibitekerezo, yaba X naho bagiyeho bagatanga ibitekerezo. Bernard, abadukurikiye bakomeze batanga ibitekerezo byabo. Urakoze Juventine. Umuyabaga w'umunyarwandakazi Fanny Utagushima ninde yaciye umuhigo mu rukino rwa cricket rwabaye kwa gatanu w'indwi iheze aho yatsinze amanota 111 atavanywe mu kibuga. Ibi byafashije u Rwanda gutsindagana muri iri higanwa ariko ribera i Lagos muri Nigeria. Fanny yakuyeho umuhigo wari usanzwe ufiswe n'umugandakazi Proskovia Alako. Mu mwanyeze naganiriye nawe naho natangwe ndamubaza ingene yumvise igihe yashika kuri intambwe yakataraboneka. Byari ibihe bishimishije cyane kuri njyewe nyine kuko nanjye n'ubwa mbere byari bibaye, noneho nyine biboneka gakeya ku myaka ku bantu bafite imyaka nk'iyanjye, noneho ari na match ya mbere nyine iri international, bari ibintu byiza cyane nyine byaranshimishije cyane. Mbega Fanny, watanguye gukina ufite imyaka ingahe? Natangiye gukina mfite imyaka 9. Hari umwaka wa ryari? 2019. 2019. Urumva ubu ufise imyaka 15. Mbega tuvuge kuri iri higanwa nyene witeguye gute? Nkurikije skills nari maze nyine ibyo nari maze igihe nkora, byo nagaragazaga ko nkora nyine nari niteguye bihagije kuba nakina neza. Ni bande bagufashije? Harimo abatoza, abakinnyi bagenzi banjye n'ababyeyi. Mbega nta byakugoye mu gihe wari mu myitozo? Ntabwo byabura nyine, ntabwo byabura, byari bihari pe. Nk'ibiki? Byerekeranye n'ibikoresho twakoreshaga, amasomo nyine, kubona umwanya wo kwitoza nyine n'uw'amasomo nyine byaragoranaga cyane, yo gukora imirimo yo mu rugo nkabona n'umwanya nanone wo kujya gukina. Abandi bana bakunda imikino ubabwira iki? Ikintu nababwira nyine bajye bizera, bajye bumva ko ibintu byose nyine byashoboka, rero bajye bakora cyane bizereremo. Hanyuma mu kurangiza ufise intego nyabaki muri kazoza? Ubundi mfite intego nyine zo kuzaba umukinnyi, umuprofessional player nyine, nshaka kuzahagararira u Rwanda ku rwego rw'isi, nyine nkaba umukinnyi mwiza ku buryo mpagarira u Rwanda ku rwego rw'isi. Arakoze rero Fanny Utagushima ninde tweko tuganira ku ntambwe yiwe yateye mu ndwi iheze mu guca umuhigo mu rukino rwa cricket. BBC Gahuza Miryango yabateguriye uburyo bwo gupakura ibiganiro byayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu no kuri computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishaki. Ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa bazamuganga ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuza Miryango ariko bbcgahuza.com urondera hari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvize uko ushaka aho uri hose, ntusubire gucikwa na kimwe. Teramana n'ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango kuri podcast. Ubu naho twakire Yves Bucyana mu makuru y'inkino aho anasigura kuri intambwe idasanzwe ya Fanny Utagushima ninde. Imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Mwireho neza mwese abateza amatwi BBC. Mpere mu mukino wa cricket, umukinnyi w'u Rwanda Fanny Utagushima ninde
yavuze ko byabaye nk'inzozi nyuma yo kuba umugore ukiri muto ku isi utsinze amanota 100 mu mukino umwe wa cricket mpuzamahanga mu irushanwa rya T20 afite imyaka 15 n'iminsi 223. Utagushima ninde ukina nk'ufungura umukino ku wa gatanu yatsinze amanota 111 atavanywe mu kibuga, yakuye mu mipira 65 gusa mu mukino we wa mbere wa T20. Ibi byafashije u Rwanda gutsinda Ghana ku kinyuranyo cy'amanota 122 mu irushanwa riri kubera i Lagos mu gihugu cya Nigeria. Yagejeje ku manota 100 akoresheje imipira 59 gusa mu gace ka 18 k'umukino, nyuma yo gukubita umupira uca hagati mu kibuga imbere y'umuteramipira wa Ghana Elizabeth Anol. Uyu mwangavu yakuyeho amateka yari asanzwe afitwe na Proscovia Alako wo muri Uganda wari ufite imyaka 16 n'iminsi 233 ubwo yatsindaga amanota 100 bakina na Mali mu kwezi kwa gatandatu 2019. Amanota utagushima ninde yatsinze ni nayo menshi kurusha ayandi yatsinzwe n'umugore mu mukino we wa mbere wa T20, akaba yakuyeho umuhigo w'amanota 96 yari yashyizweho n'umunya-Australia Karen Rolton bakina n'Ubwongereza mu mwaka wa 2005. Mu Rwanda muri shampiyona y'umupira w'amaguru Rwanda Premier League yatangaje ko yahanishije mpaga y'ibitego 3-0 no gucibwa amande ya miliyoni 2 ikipe ya Gasogi United kubwo kwanga kujya ku kibuga cy'Amahoro aho yari gukinira na Rayon Sport ku munsi w'ejo. Umukino ku ikubitiro wagombaga kubera kuri Kigali Pele i Nyamirambo ariko uza kwimurirwa ku kibuga cy'Amahoro. Gasogi United ivuga ko kwimura umukino itabimenyeshejwe mu buryo bukurikije amategeko, aho ariko ikabitemeranywa na Rwanda Premier League yo yatangaje ko yamenyesheje Gasogi United iyimurwa ry'uyu mukino mu nzira basanzwe baganiramo kandi mbere y'amasaha ubundi ateganywa n'amategeko. Ahandi mu mupira w'amaguru muri Afurika, imikino yo kwishyura ya 1/4 ya CAF Champions League yabaye mu mpera z'icyumweru yasize amakipe abiri akomeye yo mu gihugu cya Misiri asezerewe kandi yakiniraga mu rugo. Ikipe ya Esperance de Tunis yatsinze Al Ahly iwayo i Cairo ikomeza muri 1/2, yayitsinze 3-2 ku giteranyo cy'imikino yombi biba ibitego 4-2. Ikipe ya Pyramide yari ifite igikombe cya Afurika yo yatsinzwe na AS FAR yo muri Maroc ibitego 2-1. Mu mukino ubanza bari banganyije igitego 1-1. Indi kipe yasezerewe ni Al Hilal Omdurman yo muri Sudan ikina muri shampiyona y'u Rwanda yo yasezerewe ku kibuga cy'Amahoro i Kigali na Berkane yayitsinze ku munsi w'ejo igitego 1-0. Umukino ubanza bari banganyije igitego 1-1. Ikipe ya Stade Malien yo muri Mali yatsinze ikipe ya Mamelodi Sundowns yo muri Afrika y'Epfo ibitego 2-0, ariko mu mukino ubanza muri Afrika y'Epfo yari yakubiswe 3-0, ikaba yasezerewe na Mamelodi Sundowns ku giteranyo cy'ibitego 3-2. Mu Bwongereza Nico O'Reilly yatsinze ibitego 2 afasha ikipe ya Manchester City gutsinda Arsenal no kwegukana igikombe cya Carabao. Umunyezamu Kepa yahaye O'Reilly amahirwe yo gufungura amazamu mbere y'uko uyu musore ashyiramo n'icya kabiri n'umutwe nyuma y'iminota 4 gusa. Pep Guardiola yabaye umutoza wa mbere wegukanye iki gikombe inshuro 5. Ikipe ya Arsenal yahushije amahirwe yo kwegukana igikombe gikomeye cya mbere kuva mu mwaka wa 2020. Uko gutsindwa kandi kwashyize iherezo ku ikipe ya Arsenal kuba yakwegukana ibikombe 4 mu mwaka umwe w'imikino. Gusa Arsenal iracyafite amahirwe yo kuba yakwegukana ibikombe 3. Iracyari mu gikombe cya FA kandi ni ya mbere muri shampiyona y'Ubwongereza, iracyari no mu gikombe cya Champions League. Ayo niyo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. Arakoze Yves Bucyana kurana makuru inkino adushikirije. Ni kuri no nkuru nyene turangirije ko amakuru yacu yo kuruno wa mbere genekerezo rya 23 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026, aho twababwiye ko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye yatumiwe muri Amerika mu nama guteza imbere abana mu ndero. Twabwiye kandi ko indege ntoya zitajamwo abadereva canke bita drone
muri iki gihe ziriko zirahindura uko intambara zigwanwa ku isi. Mwumvise ingene muhinga abisigura. Aya makuru yarahagarariwe na Judas Yohonde Mpondo, muhinga bw'ivyuma yari Sharon Jeruto. Kwizana ryabo bose rero bafashije kugira ngo amakuru abashikire. Bernard Bankukira nk'abandi bashimiye mugira umugoroba mwiza.